Kak Ambar. Hai. Aduh, kenapa tuh Kak? Aku batuk-batuk. Iya nih, aku udah batuk 2 minggu. Gak enak banget tenggorokannya. Udah minum apa aja? Kok belum sembuh-sembuh? Udah minum banyak obat, tapi belum sembuh-sembuh nih. Kira-kira ada solusinya nggak ya? Kakak belum coba Vitasma ya? Apa tuh? Vitasma ini membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Buat kakak yang batuk sampai 2 minggu, jangan diabaikan ya. Nanti konsumsi ini bisa mengobati dan meredakan batuk kakak serta keluhan sesak lain. Oh, itu aman nggak Kak? Aman banget, karena ini 100% kandungan alami ya Kak. Jangan lupa diorder ya. Oke, makasih. Sama-sama. Madu Vitasma bikin nafas jadi plong. Vitasma, obat herbal kita.